On ne devait pas l'empêcher de sortir. A fortiori, le ramener et le faire entrer dans cette cellule avec d'autres criminels. Pire, de l'envoyer à cette maison centrale. Comme si l'homme avait commis quelque chose. Il n'a rien fait. Son seul et unique tort, c'est d'avoir voulu être du côté de la vérité. Et c'est ce qu'il a fait. Son unique tort, son crime, son péché mignon, c'est d'avoir voulu être du côté de son peuple. Son crime, s'il y en a un, c'est celui d'avoir voulu combattre l'injustice. Voilà le crime de l'homme. Voilà ce qu'on reproche à Aliou Bah. Voilà ce qu'on reproche au président du MoDeL. Voilà le reproche qu'on fait à quelqu'un qui a voulu attirer l'attention de ses anciens amis, l'ami du peuple, ceux-là qui ont fait le coup d'État du 5 septembre. Il a voulu leur dire : attention, ce que vous faites là, vous n'êtes plus sur le chemin. Et si toutefois vous n'êtes plus sur le chemin, nous allons vous le rappeler. Si vous êtes insensible à nos alertes, à nos interpellations, à nos rappels, nous allons vous dénier. Nous allons vous renier. Nous allons vous combattre. En réalité, c'est pas vous que nous allons combattre, mais c'est la position que vous avez prise. Preuve en est que le jour où vous étiez du bon côté de l'histoire, nous étions à vos côtés. Et maintenant que vous êtes en train d'aller du mauvais côté de l'histoire, nous, nous n'allons pas changer de position. Nous allons vous combattre. D'abord, nous allons essayer de vous raisonner. Nous allons essayer de vous appeler à revenir à la raison. De manière amicale, de manière polie, de manière courtoise. Mais lorsque cette manière ne fonctionne pas, nous n'aurons pas le choix que d'aller à une autre méthode. C'est ça que le président Aliou avait dit. Il a dit : si toutefois, et on sait que le général de Gaulle disait qu'avec si, on peut mettre Paris dans une bouteille. Voilà le tort de monsieur Aliou Bah. Haray ko saɗi mon ko tooli ka ɗerol ɗoo. Mi anndina en hannde ko alarba, hawrituɗum 9 lewru avril 2024. Hiɗen sutaade ka juulugol fanaa. Min yo mi ar ɗoo, mi anndina on kon woni ko feƴƴi ka salle d'audience hannde. Annditen taw salle d'audience on, sabande makko noddituɗen kon ka réseaux sociaux ji hankin. Wi'uɗen yo jamaa on nooto moƴƴa, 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 moƴƴa. CNRD on ɓay yawaaki en, yawitaaki en. Ɓe tawi yo ɓe dirti nokkuure nden. Ɓe tawi ɓay ɗi personnalité ji diplomatique ji fop wonɗi arde ɗon. Ɓe kummaluɓe, ɓe hoɓɓe men, tawɓe ko jeyaaɓe e leyɗe janane wonɓe arde ɓen fii heɗitagol ko woni e feƴƴude kon. Ɓe tawi kun saalu wonɗa alabaaka. Mi waɗana en ɗon non révélation. O révélation mo tawata ko hanki niɓɓuɗum woni ko min hendi o révélation. Ko honɗum woni o révélation? Ambassade États-Unis on, ambassade de France on, ambassade d'Allemagne on, pour ne citer que ɗiɗo, Angleterre no tawa ambassade ji ɓurɗi e mawnude, no mari représentation ji muɗum Lagine. Ɓee ɗoo fop, minata ɓe waɗi pression, na no yewtirte. Ɓay si yewtiri non, woɓɓe maɓɓe yiɗata yo haala kan yewtire non. Kono ɓe holli wondema ɓay tun o procès 28 septembre waɗi e nokkuure tawnde hinde laaɓi, hinde labaa. Monsieur Aliou Bah ko personnalité politique. Monsieur Aliou Bah ko fokkitanɗo jullere laamu. Haray hino kaanani leydi Lagine ndin, yo taw ka innaaɗo progrès waɗi. Yo taw ka wi'aaɗo justice on ko boussole. Yo taw ka wi'aaɗo ndi leydi ko hettiindi gibi duuɓi 60 hino sutanii 7. Ɓe waɗi hakkil, ɓe inni ɓe moodi, haray no kaani ka o procès ɗo waɗe e nde nokkuure kaanunde, sifa nde ñande o yi'i salle on no wa'i. Naɓen ɗum ɗo ka yaaji, hari no wuli nde ñande. Labaaka, hari jalbaaka di. Ɓe tawi yo ɓe délocalise procès on hannde, E nde nokkuure nde annduɗon nden, ka o procès 28 septembre waɗi ɗon. Go'o ko haanuɗon anndude kon, donc communauté internationale on impliquike moƴƴa e fii procès on. Ɗiɗi, ɓay ari hewtaama jamaa on sabu ko nootii kon. Ɗoo le naa buy nootii, ɗoo le yewtere nden nde juutaali, nde waɗaaka gibi neeɓi. Sabannde ma honɗun watta non no yilay ko ko mon e yewde ɗoo kon. E Pulal ɓe innay dogudu e ŋaaɲo teppe yaadataa. Woɓɓe kadi innay no muuɗa, no wuuɗa, gasataa. Jamaa en suɓoto ko faalaɗen kon. Annden kadi kon ko faalaɗen ɗon jogitoɗen. Mi yi'ii ɗee jonte feƴƴuɗe ɗoo ka réseaux sociaux ji, ko tawata hino suninimmi, no siccinimmi kadi. Ko honɗun woni ɗun? Si tawii Fonike Menge, Billo Ba, e Habib Marwan, e Nimaga, e nannduɓe e maɓɓe hino naadaa e kaso, mi filloo. Haanaano ka Gineenjo heɓa piyun hittukun e makko ɓuri fii ɓee ɗoo. Ko honɗun non ɓurimmi muusude? Ko yi'ugol woɓɓe participooɓe ndee yewtere meerenteere. Ndee yewtere tawnde ko nde fus. Ɓe acciti ka Aliou Ba on. Woɓɓe maɓɓe kadi hara ko wi'uɓe hino yiɗi Monsieur Aliou Ba. Maa wonɓe e yaltude hannde ɗoo waɗa naafigiyaagal. Faamina hannde ɗoo fus hari hitta e maɓɓe ɓuri fii ka Aliou Ba on. Ko nduttuuji kon fus saaqii ɓe. On hersaali hoore mooɗon. Ɗon ƴetti mbekkooji mooɗon ukki e ko woni woo. Yaafoɗon lan onon wonɓe e jentitaade lan ɗoo ɓen. Kono naafigiyaagal ngal haanii ka acca. Haanii ka sanction on ɗi dawaaɗi faamini ɗoo kanji ɗi mari popularité. Kamɓe ɓe faamini kamɓe ko woni woo ko maa ɓe ukka sekkooji maɓɓe e muuɗum. Ko honɗun heɓuɗon nafa ko wowluɗon ɗoo fii ɓe artiste ɓe? Ko honɗun heɓuɗon nafa e ɗun? On waɗaali communication. So waɗno communication law fii affaire o procès hannde ɗoo, ɗi dawaaɗi suusataano hannde waɗde report. Kono ko ɗoo ƴettuɗon, ukkuɗon bekkooji mooɗon e ko tawata, ko honɗun heɓuɗon nafa e ɗun? Hannde ɗoo non hiɗon yiltitoo ɗoo, faaminon hiɗon yiɗi Aliou Ba. Faaminon ɗoo on hersi hoore mooɗon. Jigaaje. Ko ko maayi tun aroton weelon e hoore mun. Accon ko woni kañun kon. Aliou Ba wowli o inni, si vous voulez qu'on soit des Sonko, vous devez être des militants de Pastef. Militant ɓe Pastef ɓen, ɓe ukkataa sekkooji maɓɓe, ɓe ukkataa karaaji maɓɓe, ko ɗun ɓuri welde fii e piiji ɗi tawata ko meerente. Onon non ko hay bareeji siiñi ko maa wowlon fii ɗun ɗoo. Hay goɗɗo fuyti ko maa wowlon fii ɗun ɗoo. Concentroɗen e ɗii dawaaɗi. Concentroɗen e ko woni essentiel kon. Hollen Aliou Ba ko neɗɗo naa futtuɗo. Hollen Aliou Ba daranike goonga. Kono no hollirten Aliou Ba daranike goonga, wota en wowlu fus ko tawata ko fus. Acciten ko ko tawata ko kañun ɗoo. Si ka haala ɗoo mettiima, ko an anndi ko honno ki mettirma. Ko mi fewti, ko mi wi'i, ko ɗii dakkali. Ɗee balɗe ɗoo, wowluɓe fii o affaire ɗoo, yiltiti hannde ɗoo, faamini no wowlude fii Aliou Ba, on hersii hoore mooɗon. Yewtere waɗaande hankin ɗoo, takko kiikiiɗe, wi'a mobilisé, immoɗon yahon, darnee ndii leydi. Si on waɗno o communication gibi law, ɓe yi'i ɗun ɗoo no hitti ɓuri fow, haray no Aliou Ba yaltiino. Haray no hannde ɗoo fii affaire Aliou Ba on ƴettanooma ka mondial. Mi yewtidi e diplomate jo, mi wowlataa ɗoo innde muuɗum. O inni, mais, Monsieur Ba, nous, nous sommes surpris de l'opinion guinéenne. Nous sommes surpris de la mentalité des Guinéens. Comment pouvez-vous prendre une affaire purement familiale, la mettre en priorité par rapport à une affaire purement nationale? Wo fii affaire Aliou Ba on hino yewteede e nder chancellerie ji dans la sous-région. Ka makko on hannde ɗoo no yewteede dans des présidences à l'étranger. Hay ka tribune des Nations Unies, woɓɓe no yewtude fii makko ton, wondema leader politique jo no naadaa kaso. Wo onon non Guinéen ɓe ɓen ɗoo, procès o hino haani waɗugol, mobilisation waɗaaka fii ɗun, communication alaa waɗde fii muuɗum. Haa ñande weetay ko janngo procès on waɗata, on alaa wowlude fii muuɗum. Ko kam men waddi nde yewtere ɗon, mi gayni, si min mi waɗi o live mo mi waɗi hanki. Pourquoi? Parce que hiɗon naati e futilitéji, ɗon wowla piiji ɗi nafataa fus. Ɗi yaltintaa en hay nokku. Kono na onon fela, onon wonɓe e yaltude hekka ɗii ɗoo. Ko wonɓe immaade ara hannde kadi non jonna on autorité. Yaafoɗon lan hannde mi weltaaki. Je me suis tellement réveillé hannde. Pour une énième fois. Kanko Aliou Ba o yiltitoyto kadi ka kaso, continue ngurndan mooɗon ɗan comme si de rien n'était. O no mari neene, hino mari ɓiɓɓe, hino mari ɓeyngu. O yiltito ka kaso, continue ñallal mooɗon ngal comme si de rien n'était. On hersi hoore mooɗon. Sa yii dawaandu, wi'ugol rawaandu ko ko yimɓe woni e waɗde hannde ɗoo. Yaafoɗon lan, mi weltaaki. Ɗi mi woni e wowlude ɗoo ɗin ɗi weltaa lan, on yaafoto lan non. Kono ko maa wowlindiranen goonga. Si yewtindiranaaka goonga, en waawataa yiide ko woni kañun kon. Dogudu e ŋaaño teppe mi filloo kañun kadi yaadataa. Si a wiiɗa kombatude injustice, a ƴettii sekko maa a ukkii ko woni woo, anndu on injustice ɗon o iwataa. Accen ukkugol kundule meɗen e piiji ko woni woo. Mi torike on, mi jeeji on, yaafoɗon lan, kono ko maa mi wowla kaa ɗoo. Parce que je ne suis pas bonasse, mi weltaaki. Mi weltaaki fes. Acce, fii Alla, hooti annabiijo. Faamen, Aliou Ba no wawnoo kañun kadi jooɗaade jokka haaju muuɗum. Habib Marwan no wawnoo jooɗaade jokka haaju muuɗum. Fonike men, si kaaji ɓee ɗoo on waawaali han jooni enen jannude en, anndina en ɗii dawaaɗi CNRD ɗoo, ko ko ɓe yi'i kon ka réseaux sociaux ji, ko ko hittinɗen fii muuɗum, wo ɓe anndata soobee no e muuɗum. Si en hollii ɓe ko en fussaaki, ko en fus, ɓe jogorto en kañum kadi fussaaki e fus. Acciree nii fii Alla o a pappatoyayaagal mooɗon. Fii Alla hooti annabiijo. Kala page mo yiiɗon hino wowla ɗoo fii futilité, mi torike on, aree yanon e o page waññaaki. Segrego neɗɗo on yennon mo kañum kadi muusuɗi o yi'a ɗi o faama ɗi. Wallahi mi weltaaki hannde. Si min ni on hannde miɗo welti haray mi feni. Haray mi feni few. Hakke maa ka ɓe habbino hannde yimɓe noototo no net, ɓe délocalise. Jamaa on nootoraaki taw no duwiraano fii on, parce que communication waɗiraali no haaniri non. Hannde ɗoo, nous sommes le 9. Ɓe inni le 16. Donc, dans exactement encore une semaine. Gibi hannde ɗoo, haa nden ñannde, koye taw en waɗay communication bouche à oreille. Page ji ɗin fop koye taw en alaa priorité sina oɗo. Si ɓe yaltinaali nden ñannde Aliou Ba, koye taw en huɓɓay nge. Koye ɓe anndu ɗum ɗon, si ɓe yaltinaali Aliou Ba, ñannde 16 on, si ɓe yaltinaali mo, ko yo taw ɓe yi'ay ko tawata ŋalɗinay ɓe. Mi wowla, mi fillito. Miɗo anndi non ko ko mon e wolde ɗoo kon, page on, o signalete, mi ƴetti conséquence on. Ko ɗum waɗi si mi hawtindir ɗiɗi ɗi non. Frappe on e o page ɗoo, fii yo nde yewtere ɗoo nde hewtoy nane. Si en hollaali ɗi dawaaɗi, wondema en wadda e maɓɓe ko tawata ke ko waɗete kon. Ɓe annda en soobinike, parce que wata continue. Aliou Ba ne peut pas rester éternellement dans cette prison. C'est inconcevable. L'injustice ne doit pas prendre le dessus sur nous. En tant que Guinéens, nous ne pouvons pas l'accepter. Cette injustice doit s'arrêter. Fallou est en train d'obéir à des ordres qui viennent de la présidence. C'est le bon vouloir du palais qui est en train de ramener Aliou Ba comme un colis. Ils sont en train de jouer avec sa personnalité, avec sa patience pour l'amener à craquer. Malgré tout, l'homme reste serein. Il reste calme. Parce qu'il sait qu'il ne se reproche de rien. Mais à un moment donné, il faut que ça s'arrête. À un moment donné, il faut que cette comédie s'arrête. Vous avez suivi aujourd'hui qu'une audience qui devait être publique, médiatisée. On a suivi ce qui s'est passé à Kankan hier. Le procès de ce psychopathe a été mis sur la place publique, sachant très bien que des enfants pouvaient entendre cette horreur. Cet homme parlait sans regret, expliquer la façon par laquelle il a fait ce qu'il a fait comme sale besogne. Je ne vais pas répéter les mots ici. Pendant ce temps, Aliou Ba, qui a été emprisonné de manière injuste, la population, le peuple de Guinée devait savoir ce qui s'est passé. Le peuple de Guinée devait être informé de ce procès, si toutefois les reproches étaient justes. Mais c'est là qu'un procureur décide qu'il y aura un huis clos, comme s'il y avait des choses sensibles, plus sensibles que ce que ce psychopathe hier à Kankan a décrit. Avez-vous vu le paradoxe ? Avez-vous vu l'injustice de cette justice ? On médiatise un procès où un psychopathe est en train de décrire ce qu'il a fait qui pourrait inciter d'autres à faire la même chose. Il s'en tire avec une perpétuité parce que supposément la peine de mort est abolie. Il s'en sort avec cette légère condamnation. Pendant ce temps, le procès d'Aliou Ba, où on devait médiatiser, montrer à tout le monde, permettre à tout le peuple de venir lui montrer son soutien, le procureur dit que la dernière fois, il y a eu des fuites d'audio et que ces fuites d'audio ne devaient pas se retrouver sur la place publique. De quoi est-ce que vous vous reprochez ? Même ce procès dit du 28 septembre où on parle de viol, où certaines femmes, par pudeur, auraient pu faire valoir leur droit à la vie privée, certaines ont dit : moi, je préfère venir témoigner à visage découvert. Si on n'a pas fait le huis clos à cette dame-là qui a expliqué la façon dont elle a été violée, pourquoi on reprocherait à des personnes qui ont enregistré le déroulé de ce procès qui devait être public ? Ce n'est pas une réunion secrète là. Il s'agit d'un procès public, dans une salle d'audience publique. Ce n'est pas une affaire d'État. Ce n'est pas un militaire qu'on était en train de juger. C'est un civil dans une affaire civile. Ce poltron de procureur qui reçoit des ordres venant d'en haut décide de sortir avec encore une autre acrobatie. Non seulement que cette fuite d'audio les a dérangés, alors que c'est eux-mêmes qui devaient être fiers que tout le monde sache ce qui s'est passé s'ils ne se reprochent de rien. Deux, ils vont jusqu'à dire qu'ils vont confisquer des téléphones et qu'il y aura des amendes et des emprisonnements si toutefois on prenait quelqu'un en train d'enregistrer. C'est du n'importe quoi, du gros n'importe quoi. Et là, ils décident de ce huis clos pendant un certain temps, 2 heures d'arrêt. Après, ils reviennent à la raison. Après échange avec les avocats qui ont dit non, qu'il faut que le procès se fasse de manière publique. C'est en ce moment qu'ils disent : bon, on n'a plus de temps, on va ramener encore à la huitaine. Vous avez vraiment honte de vous. Sincèrement, vous avez honte aujourd'hui d'Aliou Ba. Cet acharnement. Tout ceci pour affaiblir l'homme. Mais c'est pas vous. Comme je dis encore une fois, c'est ce peuple de Guinée qui reste amorphe, un spectateur inerte. Il vous laisse faire. Haray on yaafoto lan ko tawata mi wowli ɗoo, ko tawata muusi woɓɓe e mooɗon. Mi weltano kañum kadi jamaa on moƴƴa. Mi humpitike saare activité waɗi. C'est pas grave. Devant l'histoire, on répondoyay. Mi anndaali taw Madina, mi anndaali Matoto, mi anndaa circulation on kawtoɗo ti ko no woniri. Mi humpitaaki ɗum ɗon taw. Kono wonnoo ɓen saare ɓe inni hannde saare ruuli, tourni comme si de rien n'était. Anndi ton non Aliou Ba, naa e innde makko tun o naatiri kaso. Ko Aliou Ba oo ɗoo tanƴini ɗen immoto dartano injustice on fewndo tawi hay gooto dartaaki. Hiɗen felude hannde ɓe leader politique, ɓe ɗen wiide fus ɓe gayna, fus ɓe alaa waɗude. Woɓɓe meɗen no wiide ɗum. So yii hannde ɗoo Diomaye e Sonko hino dirigeude la Guinée, ɗuma Sénégal, alors que ɓe alaa duuɓi 46. Cuutoyi. Hino immo ara ɗoo hannde, facca e hoore meɗen ɗoo. Yaafoɗon lan, mi weltaaki hannde no mi wiiri non. Hannde mi ne'aaki. Hannde no mettani mi fii ka mi wona poli. Mi weltike quand même, mi hendike ɗoo audio. Sukaaɓe wi'uɓe ɓen axe men tawaaka. Mi jentintinta on ɗoo yewtere maɓɓe nden, yewtere welnde lan. Kon ko ɓe waɗi ɗon, welii lan, weltinii lan, jonnii lan tama'u. Wondema neeɓay tungoy, kono en sakkitoro e heɓugol ko faalaɗen kon. Haray jentitee nde yewtere. Compatriotes, chers compatriotes, frères, sœurs du pays et de la diaspora, le mouvement Axe Mintawaka vous adresse aujourd'hui ce message fort à l'occasion de notre troisième interview officielle. À travers ces mots, nous vous parlons à cœur ouvert, avec la conviction profonde que la Guinée mérite mieux et que le peuple guinéen a le droit de vivre dans un pays libre, juste et démocratique. Notre engagement est clair, notre vision est limpide. Nous œuvrons pour une Guinée sans violence, sans exclusion, sans intimidation. Notre objectif est simple, manifester autrement, dire non à l'injustice, non à l'arbitraire, non à la peur, tout en restant un mouvement résolument pacifique. Zéro violence, zéro casse, zéro route barrée, zéro pneu brûlé. Le moment est venu de montrer à notre nation que nous sommes unis, déterminés et prêts à lutter pour un avenir meilleur. Après ce mois de bénédiction, de prière et de réflexion, il est temps de passer à l'action et de faire entendre notre voix. Notre mouvement est fondé sur une conviction profonde. Le peuple détient le pouvoir de transformer son destin. Et aujourd'hui, cette transformation commence avec un événement fort et symbolique. Jentitee. Le concert national de casseroles, prévu samedi 26 avril 2025, de 17h40 à 18h10. Ce concert ne sera pas simple, un caverne. Ce sera un cri de justice, un appel à l'unité, à la paix et à la fin de la mauvaise gouvernance qui freine notre pays. Jentitee de. Nous appelons chaque Guinéen, partout dans le pays et dans le diaspora, à participer massivement à faire résonner le son des casseroles, des klaxons, des sifflets et à montrer au monde entier que nous refusons de nous taire face à l'injustice. C'est bien. Pourquoi ce concert ? Parce que c'est une forme de protestation pacifique et efficace, symbolique. Très bien. Elle permet de faire savoir que le peuple est mécontent, sans recours à la violence. Très bien. Elle unit, elle rassemble et elle réveille. Chaque coup de casserole sera un coup contre l'injustice. Chaque klaxon, un appel à la libération. Tout à fait. Chaque cri, un souffle de liberté. Très bien. Jentitee de. Nous exigeons la libération immédiate et sans condition de Ali Ba, Foniké Mengué, Billo Ba, Habib Marouane et de tous les autres détenus politiques injustement emprisonnés. Sandele. Nous ne sommes pas les premiers à utiliser cette méthode. Le Sénégal en 2011 et 2022, le Burkina Faso en 2014 l'ont fait. Et ces peuples ont su écrire leur propre histoire. À notre tour de maintenant de faire résonner le son du changement à travers toute la Guinée. Changement. Nous ne tairons pas face à l'injustice. Nous ne reculerons pas devant l'arbitraire. Inch'Allah. Nous sommes debout et fiers et pacifiques. Nous vous annonçons que les affiches de l'événement seront disponibles très bientôt. Un communiqué officiel détaillera les différentes actions prévues pour cet événement majeur. Très bien. De nouvelles stratégies concernant le déroulement du concert seront également dévoilées très prochainement. Inch'Allah. Suivez notre page officielle Axe Mintawaka pour rester informé de chaque étape, chaque action, chaque mobilisation. Partagez, relayez, sensibilisez. Inch'Allah. Manifestez autrement. Zéro violence pour la liberté et la justice. Nous sommes un peuple fort. Nous sommes une voix qui ne peut pas taire. Très bien. Nous sommes le changement. Axe Mintawaka, c'est plus qu'un mouvement. C'est une révolution pacifique. C'est une promesse d'espoir. C'est le combat pour un futur juste et équitable. Merci. Rendez-vous pour ce concert historique. La lutte continue. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Rapporté par le porte-parole, Cellou Gawal Diallo. Je vous remercie. Merci beaucoup, Cellou Gawal Diallo. Merci beaucoup, vraiment. Merci aussi, Bappa, pour le partage. E on nanii nde yewtere ɗoo, ko nde ɗoo tun mi mari hannde ko weltinimmi. Ko tawata kon ko ko niiɓuɗon noddugol jamaa on e mun. Axe Mintawaka ko mojobere nde tawata on nanii ko ɓe yewti ɗoo kon. O wi'eteeɗo ɗoo Cellou Gawal Diallo, ko suka suusuɗo reedu. Sabu argol ngol waɗa hannde sifa o intervention ɗo mo tawata ko ɗimmo on mo ɓe waɗi à visage découvert, ɓe suuɗaali geece maɓɓe, ɓe holli e yiite alaa, ƴiiƴe alaa, sonko alaa, e fus alaa ko sonjata, naa hoyre, naa hayre, naa yiite, naa ƴiiƴe. Ko ɗum neeɓuɗe wowlugol. Hannde ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe wi'i kamɓe kadi le 26 du mois d'avril ɗo, ɓe waɗay on concert casserole. Concert casserole on e wi'i on yawiti tun. Waɗee jooni haa yi'on kon ɗum yaltoyta. Kono si hay darnugol activité ji muuɗum hannde ɗo, on waawaali waɗude, miɗo huli haa si on waaway jaɓoyde waɗde ɗum. Mi faala non yon fennan. Mi faala nden ñande yon holloy, on noototo moƴƴa. Mi faala le 16 wonɗo e arde ɗo, c'est-à-dire yontere hannde, yo yaltir wa cula, yaltiron wa soroba, yaltiron wa ñaaki. On piyataa hay gooto, on yennataa hay gooto, on waɗataa fus ka buni, on baarataa laawol fus on waɗataa. So on anndu nde yewtere ko honno maƴiniri ɓe, sonji ɓe, hanki ngari communicant ɓe Serelak ɓen fap, ko wonno wowlude ko fii min, enfin, min ɓe wowlaali innde an, kono Fré Ilo waɗuno live, mo relay, kan kadi o noddi jamaa on yo ɓe nooto hannde. Hanki ngari ko ɗum ɗo wonno panique maɓɓe on, kamɓe wonɓe ɓen ka Serelak fop, hari ko ɗum ɗo maapini ɓe. Mi daroo wa ɗo, toriki Allah wonu balla meɗen hawrindina e sawaba. Mi fillito ɓen tawɓe ɓen aray ko jooni ari ampi en. Procès on jamaa on nootike mo. Nootoraaki no habbornoɗen non, kono ɓeydike ka feƴƴunoɗon. Ko honɗum no waɗi si nootoraaka no habbornoɗen non? Woɓɓe jooɗike ɗo e wowlugol fii ko tawata ko fus meerente, hara fus nafataa. Ɓe seli wowlugol fii ka Aliou Ba on. Activité ji ɗin e wi'uno hannde yo darne, woɓɓe darnaali ɗi, kono c'est pas grave. Ko gibi hankin heɓi hannde ɗo yewtere nde waɗi. Jooni non en anndinii ɗo hannde ɓay ɓe arii ɓe innuno waɗugol huis clos. Huis clos on, parce que wo kamɓe e yewtere maɓɓe yontere hannde ɗiɗi audio ji yaltuno. Ɗin audio ji ɗi tawata ɓe faalanoo kay jamaa on nanu ɗi, nana ko o jaabii kon. Ɓe faalanoo kay jamaa on anndu wondema han jooni mo dartaade ɓe. Han jooni mo wowlude kon ko tawata eno holli ko gorko woni e yewtude. Han jooni o hulaali ɓe, ɗum welaali ɓe. Mi waɗa non ɗo kañum kadi précision, mi anndita communauté internationale on impliqué ke kañum kadi e procès on. Ko ɗum waɗi si o délocalisa, o itta e kun saalu on tuunu kun toso kun ɗa, o naɓa nokku goo ka ɓuri labeede, ka ɓuri hanndidude e neɗɗo on, ka teddingol mo e teddingol arooɓe ɓen. Ɓe inni nde ñande ka ɓe addanoo ɓe joƴƴinaa ɗon kol bawwoy ɗon e nden nokkuure ɗon ɓe yiɗaali nde. Donc en anndii communauté internationale on no teddinaa enen ka wonɗen. Ko nde ɓee ɗoo wi'unoo nokkuure nde naɓuɗon no men nde e ñande ɗaa, nde labaaka, nde hanndidaa e Lagine mo wonɗon hannde ɗoo mantude on ka yaasi. Hiɗo wowli fii Simandu e hino ɗoo procès ka wonaa waɗeede mo tawata jamaa on fow e hoore winndere nden no wolde fii mum. Ko on tuma ɓe ƴetti ɓe naɓi e nde nokkuure njanɗude. Jooni non ko honɗum nafi ɓe waɗi e nokkuure njanɗude, ɓe inni jamaa on fow naatata. Alors que goɗɗo sonkaali, pancarte yahaali ɗon, banderole yahaali ɗon, gere waɗaali ka yaasi. Yimɓe ɓen ko tedduɓe immi ari ɗon, ɓe artiri kadi teddungal. Min jogii vidéo ji ɗo ɗi min woni traitude, min publiyanay on ɗi yi'on atmosphère on ko on no wawnoo. Kanko Fallou Doumbouya o inni, mi wowla ɗum ɗo o nana moƴƴa o annda. Ko o woni e waɗde kon, fop no humpita. Fop hino anndi ko o woni e waɗde kon. Yo accu. Procès on no doit yaarude no haaniri non. O anndita ko ko woni e waɗde ɗo kon fof peut se retourner contre lui. Mo haanunoo janngude ɗo e Sidi Souleymane Ndiaye. O haana janngude ɗo e ko ko tawata o warɗo on ɗo kankan ko mo Charles Wright accitunoo. Si Charles Wright naaduno o kaso on tuma, o debbo ɗo arayno no wuuruno. O debbo waraaɗo ɗo wi'eteeɗo Konaté arayno no wuuruno. Kono Charles Wright, parce que ko populiste jo, o immi o acciti o feetuɗo ɗo ka yaasi. Justement non, procès o ɗo waɗaama public. On fof on nanii hankin, o yii vidéo ji o ɗo hankin ko circuli kon. Ka o jonna micro himo wowlude mot par mot. Ko honɗum yewta e nder o procès Aliou Ba ko tawata hino hulɓinii, no hawnii, no kaani ɓuri ko ko o yewti ɗo kankan, ko yeetee lan. O procureur on inni, sabu kon ko tawata kon audio ji yaltii ka feƴƴunoo. Ɓe wi'i hannde ɗo, kala mo ɓe nanngi no jogii téléphone nder ton, no enregistrede maa no filmude, ɓe nanngay mo, ɓe jatta téléphone on, ɓe waɗana mo kadi alamaani. Yi'on anndon haa honto ko njaggu wona waɗeede hoore Aliou Ba, wona waɗeede hoore population guinéen on.